So dwi yn mynd i ofyn cwestiynau geiriau'n Saesneg sy'n neud efo pêl-droed a ti'n mynd i ddeud nhw'n Gymraeg wrtho fi. Os ti'n cael un yn anghywir, you're going lawr. Un hawdd i ddechrau, yellow card. Cardyn Melin. OK. Beth am referee? Dyfanwr. Dyfarnwr, gwyr. Sure. Beth am offside? Ta-da! Beth yw offside yn Cymraeg? Beth yw offside yn Cymraeg? Cam sefyll. Camp sefyll, Echan! Right. Be os dwi'n cael cwestiynau yma'n iawn? Be? Be os dwi'n cael bob un yn iawn? Dwi'n gorau wneud o? Ti'n meddwl ti'n cael popeth yn iawn? O, os dwi'n cael cwestiynau fi'n iawn ac yn gywir, dwi'n gorau wneud o. Fi'n edrych ymlaen â hwn. Beth yw scrum yn Cymraeg? Scrum. Ta-da! Yr ateb cywir, tackle brwnt da Scott yn fyna. Wel, sori. Ti'n moyn trio to?